Arkadaşlar ikinci part geldi. Ben şurasını açtım tabii ki de. Öyle. Bu da benim hocanın aldığı. Hocam merhaba. Merhaba. Benim sesim bu. Ciddi mi ben demedim. Hadi. Ben bakayım. Şu beyaz ya da gizemli istiyorum yani. Sarı istiyorum. Simli sarı. Bu sarı mı sence? Yeşil mi? Bence sarı arkadaşlar. Ama pula çıkmadı. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Güzeldi. Oo, ama isterim bu kadardı. Hadi bye.